Maone teenager yake nde nkhani yagundika ku Ghana. Uyu ndi footballer, ndi former footballer wa ku Ghana, eti analiso mu Football Association of Ghana, dzina lake Richard Appiah. Richard anamangidwa mu chaka cha 2021. Zomwe zinapangika 2021, ana awiri ma step brothers, wina wazaka 15 wina wazaka 12 anasowa akuti ku Borno State. Anawasakasaka anaja osawatani osawapeza. Richard anali gulu lothandiza kusakasaka ana, anasaka anasadzapezeka. Koma kusaka kwawo akuti anapeza malo ena ake ukhangati pokumbidwa pachire chonchi. Atayang'ana pachire pacha anapezapo matumbo ndi chikwanje. Anapitiriza kusakasaka, sinduzoti nthawi yake ndi iti. Koma wina anakapanga ripoti kuti nyumba mwa Richard sumuli bwino, mukachitemo check. Anapita nyumba kwa Richard, anatsegula chitseko. Pana chitseko china chokiya anachitsegula. Mkatimo analowa mmenemo, anapezeka kuti akuona mwana amene anasowa mmodzi wagona pansi mchipinda. Anatsegula mfriji, akupeza mwana winayo ali mmenemo. Wina anali mu fridge, wina anali pansi, wina anali oduladula ziwalo chani zoopsa zinthu zake. Pamene anamugwira Richard kumanga. Munthu oneora amathandiza nawo kusaka ngati kuti good citizen, ngati kuti zoopsa kwambiri zachitika kwathu kuchani, basitu anamanga Richard kwamba kwazenga milandu. Nanga pameneponso panali kuthawa Richard kupezeka kuti defense yawo ku court anakanena kuti ati ndi misala. Amangomva dzimawu dzikumuuza kunena kuti aphe munthu, aphe anthu, nde basi amatsatira zimauzo ndi akuti inali misala. Condition yoti amaitcha kuti schizophrenia. Nde anamuyeza misala, anapeza kunena kuti munthu wa misala sakanapita kukakumba nkubisa zinthu. Komanso anachita conceal matupi anawo. Anayika wina mfridge, wina nkumugoneka potopo, koma anachikiya chipindacho kuti wina aliyense asatani asalowepo, nkunyamuka koma akathandiza dala kutani kusaka anaja. So izo noti amadziwa zimene akupanga. Unoti wabisa nkuma akathandiza kusaka pretending ngati kuti sakudziwapo kanthu. Anoti akanakhala kuti ndi wamisala sakanatha kumapanga dongosolo loselo. Nde milandu yake akhala ikupangika kuchoka nthawi imeneyo. Nthawi yonse akhala kupita ku court, kubwerera. Nde anampeza olakwa, ampanga convict, akunena kuti akhale moyo wake wonse mundende chifukwa cha chiwembu chomwe anawapanga anawo. Nde nkhani yomwe inkamwa kugana nditiyo ndi imene zifukwa zomwe anapangira zomwe anapangazo palibe amene amadziwa. Koma zoopsa kwambiri, anali footballer odziwika kwambiri kuganako, otiso kukhangata amapita international ndi football yakeyo. Nkukapezeka kuti zoopsa choncho kuti wina kumwika mfreezer ka mfriji, wina kungomugoneka poteropo. Akuti anawo anaoneka kuti wina anaoneka kuti amukhikha pakhosi imene anamphera, pamene wina anafaifa chotaya magazi kusonyeza kuti anamusenga ndi chikwanje. Nde nkhani yoopsa kwambiri yomwe ikupangika ku Ghana. Zikomo kwambiri.